السلام عليكم وليداتي، نتمنى تكونوا بخير. الوغ ان شاء الله في هاد الحصه غادي نحاولوا on va discuter sur les verbes du premier groupe au présent، يعني la conjugaison des verbes du premier groupe au présent. Alors d'abord, on va commencer. Les verbes du premier groupe se terminent par ER. Les verbes du premier groupe se terminent par ER, comme chanter, danser, etc. Nager, manger, etc. Alors, on va préciser, يعني باغي نركزوا على واحد النقطة، شنو هي les terminaisons et comment conjuguer واحد le verbe dans une phrase. واحد la phrase بغيت نكونجيغي فيها le verbe كيفاش كنتعامل les trucs de conjuguer le verbe entre parenthèses au présent. واخ. Alors d'abord les terminaisons sont E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Alors E équivalent تمشي مع je, par exemple ناخذ chanter, je chante E, tu chantes ES, il chante E, elle chante E, nous chantons ENS, vous chantez EZ, il chante ENT, elle chante ENT. Alors je, le premier personne singulier, le mufrad, tu, deuxième personne singulier, toujours le mufrad, il, troisième personne singulier masculin, elle, troisième personne du singulier féminin, nous, première personne plurielle, deuxième personne pluriel, troisième personne pluriel masculin et féminin. Alors par exemple, on va مثلا غناخذوا واحد لا phrase كيفاش كنتعامل conjuguer le verbe. مثلا ناخذ la phrase nous écouter, مثلا le verbe écouter des chansons. Nous écouter des chansons. Alors la question هي شنو هي؟ on va conjuguer le verbe entre parenthèses au présent. Alors c'est un verbe d'abord de premier groupe, alors se termine par ER. Alors nous, تمشي automatiquement شنو عندي في les terminaisons. Nous, ONS, c'est le première personne du pluriel. Première personne du pluriel. Pluriel هو الجمع, singulier هو المفرد للتذكير. Nous, alors ONS. Alors automatiquement غتولي écoutons. ENS, des chansons. Nous écoutons des chansons. Nous écoutons des chansons. Alors ça, la liaison. Nous écoutons des chansons. Alors ONS, مشيت مع nous. Alors هاد الحالة سهلة، علاش؟ تجي سهلة للتلامذ لحقاش عندي نو كيمشي اوتوماتيكمون تيرمينيزون ONS كيدير ONS. الحالة الثانية مثلا كتكون واحد لافراز عندي أميمة مثلا préparer، عندي لو فيرب préparer le gâteau. وميما préparer le gâteau. Alors هنا تلميذ كيشوفها هو فعلا préparer verbe de premier groupe. Oui. كيبغي كونجيغي في البريزون. شنو كيشوف هنا أميمة. كاين اللي كيتلف مثلا ما لقاش جو ولا تي ولا إل ولا إنو ولا واحد لي برونون بيرسونيل ما لقاش كيقول اوكي غندير نكونجيغي كذا كيتلف. مي نو هادي أميمة اوتوماتيكمون أميمة تا نون féminin. Alors أميمة elle on va remplacer par elle. Alors tout simplement elle وكنمشي elle عندي لي terminaison هي e, alors كتولي il prépare le gâteau. alors هنا علاش أميمة ما تدوخش، انا ما تدوخنيش أميمة راه رومبلاسيها بلو برونون بيرسونيل elle ما نتلفش. أميمة prépare le gâteau، alors أميمة رومبلاسيها par elle. ناخذوا واحد ليكزومبل اخر. مثلا عندي كتلقى مثلا علي مثلا آية اي أحمد مثلا مونج لي بوم ولا مونج لي كوسكوس ولا كذا. هاد آية أحمد شنو باش غنرومبلاسيها باش إل آية أحمد بلوريال. علاش؟ ديما الماسكولين كيغلب فيمينا كتمشي إل. باغ اكزومبل عندي لي زونفون مثلا باش كنعوضها إل ما نتلفش. ديما فاش نلقى شي نو سميه ولا شي قبل لو فيرب اونتر بارونتيز ما نتلفش، نحاول نقلب هذيك السميه شنو هو لو برونون بيرسونيل اللي كتعوض باش تجيني لا كونجيغيزون سهله، باش لي تيرمينيزون كنعرف شنو ندير. هذا فيما يخص لي فيرب دو بريمي جروب او بريزون. كنتمنى تكون الفكره واضحه وليدي، تكون وصلتكم. انا راه كنحاول ما امكن وليداتي كنشرح بواحد الطريقه مبسطه و تري سامبل، وربما كنهضر بالدارجه وكنهضر كذا باش الفكره توصلكم، وكنتمنى الشرح يوصلكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.